Yaz degen rahat ko dem alıp çatasın. Kün göz agaret etip. Saatsa. Selim. Uy, ne buldun? Uy, ne buldun? Ne uzlamatsın? Çoğalıp gittin be? Adasık bittim. Kalay adasık bittin. Oğlum, ben sadikti bitirdim de. Ne? Sadikti bitirdim de. Sütüp üçüncü klasa yine okudum da. Oğlum, üçüncü klastan gelin karoçu ballar ben tövbelestim de. Kendisi ya tövbelest mektepten çıkar. Oğlum, ömür yolundan adasık bittim de. Etkisi ben sen ömür yolundan adasık bittim de. Plajda adasık bittim de. Ay, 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 culama, culama bul, culama, culama. Plajda adasık bittim oğlum. Culama, culama. Bandı ancak da oturgan ben. Ancak da bandı da oturdum. Bir davulun bir kumdan icatla oturgan girdi. Kalırsa mamam çok tanıdı. Ne bu çulamı çulamı? Sen mamam mı buldun lan? Mamam nömer miş kene zıvandayık da olamış gözü. Bilmeyim mi mamam nömer? Kayaktan bileyim mi mamam? Basın sima kuatın bak sen. Yiğinin kadar bile mudatta bilinin liçlisin. Так, олай айтамыз. Онда былайчы, қай жерде тұрасың, үйіңнің адресін берші. 88 65 16 45 15 20. Бұл не? Почтовый индекс пе, немене беле бұл? Қуасың ба, мен саған айттым ғой, үйіңнің ғана білемін деп. Бұл жылама, жылама енді. Бұл жылама, бұл тауып боламыз қазір мұны. Үй, жылама, бұл көтерме шықырыңды. Бұл жылама. Бұл. Kazım sen doğu alıp vereyim, su alıp vereyim. Çılama bul. Su alıp veresin mi? Ya alıp verim ha. Çılama bul. Çılama. Ağay sizin adınız kim? Ercan. Ercan. Familyanız kim? Saparov. Saparov. Yaşınız neşede? 30 yaşında mı? Onu ne işin istiyorsun? Znak zodiaka. Soğuyuş mu? Soğuyuş. Bol bol. Çılamışsın mı? Kaz mamanı da var. Tavuk olamaz. Bol da. Bol den çılama. Ne koy ağay? Siz kaç yılda cumhur şasaysınız? Bankta cumhur şasayım. Bankta? Aha, bastık nurum basar bu cumhur şasayım. Ya? Aha. Akşa sanayınız bankta. Kaya bakşınayız. Kop akşa tavatma. Şikolat satıp alalımız. Kop akşa tavatma değil. Kop, kop akşa tavatma özünüzge cetep. Kıdayga şükür ya. Bol, cılama, cılama. Mamanı cetep. O, polisi. Так, лейтенант Махметов, не было это? Мына балам мамасы, мамасынан адасып кетип, жоғалып кетті. Мамасын тауайықшы. Папа! Үйтіп айтпадан, не айтпадың сен? Мына ұлыңыз ба сіздің? Жоқ. Папа! Жоқ, жабы ұлың. Не айтасыңдар, ұлың ба, ұлың емес пе? Жоқ, жоқ, қазында батыр. Папа! Қайдағы папа? Папаң емес пе сен? Мені ұлады осылай постоянно ұлады. Ұлады? Мені пляжда өзімді алып тастап кетемін дейді папам мен. Өй, өтірік айтады мынау. Сізде өзіңіз туған балаңыз ұрып жүрсіз да жүріңіз бөлімшеге сөйлесіп қатып. Жоқ, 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 жоқ. Мен балам емес деймін, тыңдасаңызшы. Өтірік айтады бұл. Өтірік айтып тұрсың ба сен, шынды айтшы ал. Бекер. Өтірік айтып тұрсың ба сен маған? Жоқ, мен папа ұлап пастай пляжда қалдырып кетемін дегенге тілімді алмасам. Бұл бала мен ештеңке де білмейді. Папам деп қояды өтірік. Қазында айтады. Сапалов Елжан 30 жаста банктің қызметкерлері. Соғұйғыш. Так, соғұйғыш сізді. Так, жүріңізші сөйлесіп қайтайық ал. Жаңағыны өзім айтып берген бұның бәрін бұған. Енді ұлыңыз емес пе, не бастық атып тұрсыз? Олай болса мына сұраққа жауап берші. Мен ең жақсы көретін түсім қандай ал? Айт ал. Салы. Өтірік айтады. Совпадение, чисто. Өтірік айтады. Ой, осы мына сұраққа жауап бер. Алдыңда коньяк тұр, виски тұр, арақ тұр. Қайсысын ішесің? Не айтып тұрсың? Виски, коньяк мынау кішкентай бала емес пе? Қарасаңшы мынау түрін. Полиция аға, мен кішкентай бала емеспін. Мен достойный үлкен баламын. Үш қолы әйел аламын. Болды, болды, әйел аласың. Ну, айналайын. Үлкен жігіт қой мынау кәдімгі. Бол, білмеймін мен, не басты қатырып тұрсыңдар, не айтып тұрсыңдар? Мен балам емес деймін, түсініңізші, өтірік айтады. Папа, біз не ұлса білеміз постоянно, адам сияқты өмір сүрейікші. Папа, құшақташы мені. Кішкентай хайуан, мен сені құшақтамаймын, түсіндің бе? Құшақта давай, үш жылға кетесің әйтпесе, менен волені вообще көрмейтін болсын, давай құшақта. Папа! Вот, міне керемет отбасы. Розыгрыш розыгрыш. Жүре беріңіз. Мен сені жаттап алдым, байқа. Енді бір кассетпен ұстап алдым. Ей, актер болады болашақта. Болады болған сұмырай. Қайдағы папа? Жаның шықты. Кетпір.
Кетпе мен сөзін. Балам, Макош. Мау, сіздің балаңыз ба? Мен балам, мен іздеймін ғой жаңа ғана. Керемет актер ғой. Құдайға шүкір табылдыңыз ғой. Мама, мен саған бір нәрсе айтайын ба? Не болды? Мына ағам Бастон жерде жұмыс істейді екен, мен папам болуға күшті кандидат екен. Өтірік айтады, жай қарапайым. Ақшаны былай табады екен. Өтірік айтады. Жақсы болды, міне балаңыз бар. Балаң тілі бал дейді. Ал мен деп жатса жоғарыдағылар танысқан қатмайын ұра болады. Негізі пляжда таныспайтын ма? Таныспайсың ба, сөйлеспейсің ба мамамен? Сөйлеспейсің ба мамамен? Мен онда полиция ағайға барып қайтайын. Берген. Жақсы бала. Ержан. Шанс жіберме, мама. Папа демейін, түсіндің ба мені? Жарайды, папа.